Soil conservation asai kam along aron re pen voreng anghoi kipi aphuthak Karbi Riso atum pen ni throksi chesongdet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat alam kavedet pen ajok ning kipung chepaklangsi kachesong ariso atum amethang aju chesoi longlo. Aron re pen soil conservation asai kam along isi avoreng anghoi pen banghini atum aphan kipidet ajok kedamtang Arkoi niphai 12 pen choche chunje pen chesongbom vangbom pen kedamtang Arkoi niphai 18 arni an ni throksi choktanglo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen thangnat alamthe kavedet pen ajok kachesong ariso atum amethang aju chesoi longlo. প্ৰটেষ্টটো এনেকাই চাই আছে, সেইকাৰণে আমি আজি বাধ্য, উপায় নাই। অট'নমাছ কাউন্সিল ইমান কমজুৰি হৈছে নেকি? ৰাইজৰ স্বাৰ্থত কি কৰিব সিহঁতে? ৰাইজৰ স্বাৰ্থত, ৰাইজৰ কষ্ট চাই একো আগবাঢ়ি অহা নাই। সেইকাৰণে আজি আমি দুখত, মনৰ দুখত আমি আজি চুলি মণ্ডন কৰিবলগীয়া হৈ গ'ল। এইটো অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফেইলিয়াৰ নেকি? এইটো ৰাইজৰ ফেইলিয়াৰ নেকি? সেইটোৱে আমি ক'ব বিচাৰোঁ। No justice, no rest! Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum amethang arat aphan kachinghon thekthe ajok arni arve pupe tovar along sai jokje chesong nangkok. Lasi KAAC along ser anghoi kangni prong atum rat aso akesung kevoi pajok thekthe pulote methang anghoi pen che-o nangji pusi ningjepon. Nelitum karju kangtung ke lason hen, no? Ye, lapuson henlo ma, nanglitum nangmethang arat aso atum aphan kachinek, achu pachiki nangset, pachiki nangset, lapuson henlo ma, nanglitum nangmethang arat aso atum aphan tovar pavang nangset, arve, arni nangpacharsi lo, nanglitum arat aso aphan kachinek, nanglitum aphan ser anghoi along nangpangni ke, nelitum Karbi Anglong arat aputhak a problem hai no pari-redress ji aphansi nanglitum aphan ser anghoi along pangnilo. Non apor nanglitum rat akesung kevoi karjuji kalisi nanglitum ke rat aphansi kesung je pirong lo nangji nanglitum Madhurjya Dikhel Phukan akehai lapen Mukul Kathar akehai nanglitum haladak ser kanghon ser anghoi kangniji a-order avelo si prapjin nanglitum on moral grounds resignation chipi-iklo. News report, Karbi Anglong Live.